Ӕрӕджы нысан кӕнын райдыдтой сабидоны кусӕджы профессионалон бӕрӕгбон. Ӕрвылбон дӕр сабитӕн йӕ аудындзинад ӕмӕ уарзондзинад чи лӕвар кӕны, уыцы адӕймӕгты цытӕн. Ахӕм адӕймӕгтӕ сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ сӕ иууыл хуыздӕр миниуджытӕ хӕлар кӕнынц сабитӕн. Ацы профессийы иууыл сӕйрагдӕр у сабийы зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарын. Здравствуйте, ребята! Здравствуйте, здравствуйте! Молодцы! Вы просто молодцы! А теперь займемся рисованием. Сабидо фӕрдыг ногӕй арӕзт ӕрцыд хӕрзӕрӕджы, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр сабитӕ бауарзтой. Ис дзы ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сабиты алыварсон ӕмӕ ӕнӕнизӕй райрӕзтӕн. Бестауты Маринӕ сабидоны кусы ӕрмӕстдӕр цалдӕр азы, фӕлӕ сабиты уарзы хи хъӕбултау. Ацы профессимӕ кӕд хӕрзӕрыгонӕй не рбацыд, уӕддӕр уымӕн алыхатт дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыд сабитимӕ ныхас кӕнын, сӕ уӕлахизыл сын цин кӕнын ӕмӕ сын ног ӕнтыстытӕм схизынӕн ӕххуыс кӕнын. Ацы профессийыл ӕнӕнхъӕлӕджы фӕхӕст уӕвӕн нӕй, махӕй нӕхӕдӕг нӕ равзарӕм, йӕхӕдӕг нӕ равзары, зӕгъы Бестауты Маринӕ. В детском садике я работаю уже третий год. Очень люблю детей, поэтому, естественно, у меня сама многодетная мать. И когда дети уже подросли немножко, конечно же, захотелось выйти на работу, и приоритетом, естественно, стал детский сад. С детьми мне очень легко работается, потому что как-то быстро нахожу с ними общий язык, вхожу в контакт. Как бы сама очень люблю детей, и дети всегда тянутся, да, поэтому очень легко. Получаешь очень много положительных эмоций от детей, и также им даешь. Условия у нас замечательные. У нас детский сад отстроен заново, как вы знаете, и очень все у нас есть, все условия. И сами мы стараемся сделать что-то новое, чтобы нашим детям было очень интересно. Приводим вот эти кинезиологические упражнения, кинетический песок у нас есть. Что бы вы пожелали коллегам вашим? Коллегам, конечно же, не знаю, успехов, достижений каких-то новых, чтобы мы узнавали чем больше нового, шли вперед, как бы в ногу со временем работали. Ну, конечно, терпения, успехов, сил. Професси, кӕцы алы бон дӕр хӕссы циндзинад ӕмӕ бӕрндзинад. Хъомылгӕнджытӕ куыстмӕ ӕрбацӕугӕйӕ ӕнцонтӕй бахауынц сабидуджы диссаджы бӕстӕмӕ, кӕцымӕ хистӕр кары адӕмӕй бирӕтӕн дуӕрттӕ сты ӕхгӕд. Уый у тынг бӕрнон куыст. Ахуыргӕнӕгӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у иумиаг ӕвзаг ӕрмӕст сабиимӕ ссарын нӕ, фӕлӕ ма сӕ ныййарджытимӕ дӕр, афтӕ ма сӕ куысты коллегӕтимӕ дӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы ӕртӕ фарсы кӕрӕдзи ӕмбарын ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын хъуамӕ суой сабидӕтты раст хъомылады бындур. Я могу сказать, что это человек, который любит детей всей душой. Она сама мать пятерых детей. Здесь она свою материнскую любовь и заботу показывает и на своих воспит... проявляет и на своих воспитанниках. Показала себя только лишь с хорошей стороны, с лучшей стороны. Человек, который хочет работать, может работать, любит детей и имеет желание показать, преподать, преподнести им все то, что знает она сама. И чтобы День воспитателя для них был настоящим праздником на протяжении всей их жизни и работы в садике. Ӕцӕг ахуыргӕнӕг алы хатт дӕр ӕнкъары алы сывӕллоны зӕрдӕйыуаг, уый кӕддӕриддӕр иу къахдзӕф раздӕр у, цы цаутӕ цӕуы, уыдонӕй, цӕмӕй алы сывӕллоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕндаг ссара. Хъомылгӕнджытӕ ӕрвылбон дӕр ӕрмӕст куыстмӕ нӕ цӕуынц, уыдонӕн сӕ куыст у сӕ цард. Уыдон бирӕ хӕттыты сабидоны баззайынц ӕнафонтӕм дӕр, уадзынц ныййарджытӕн ӕмбырдтӕ, сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц радон ахуыртӕм ӕмӕ бӕрӕгбонтӕ банысан кӕнынмӕ. Сӕ бӕрӕгбоны размӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕзӕгъынц арфӕйы ныхӕстӕ. Иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ сын арфӕ кӕнӕм мах дӕр. Четкъоты Регина, Гӕдзаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон.